Дами и господа, този поздрав е специално направен от Димитрина за нейния съпруг Лазар милионера. Лальо Продакшън. Семейство от Петревене, поздрав керава Меромеске. О, Лазар, кај си милионери, Ромален ми фамилија, Масаренту маре мосте, и Симан Будбари фамилија, Капа Барафтумен, Вали Гарми. Северна и Южна Българија, Лекси си баро Алаф, Лазар милионера, о најбаро Андо Петревене. Предлага ресторант, палатки, лимузините на најдобри цени. Да се знае всичко, свето семейство издигна. Има жена, къща, палати и најкрасивите деца. Вали гърми на Лазар милионера и на Димитрина. Пак им върви. Ефтино предлага ресторант, палатки, лимузините. Всички знаят Лазар. Северна и Южна България. Димитрина, четеводителката те шунен со вакероа. Наштин те перавен мероме Лазаре. Амен синя думо думесте, одоле си баре легендарија. Таро баро Петревене, о Лазар милионера. Наказателя на всички в Петревене. Вали гърми на Лазар, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, Бикрелан до пазари се. Северна и Южна България. Шунен, о Лазар и Димитрина, от Тарикати озурало, обарвало, леле, обаро. Теджанен ме фамилија, наштин те перавен на амен. Душман, душман те шунен, а душман, душман те шунен, а душман, душман те пайрове. Душман, душман те шунен, душман, леле, пайровен. Лазаре наштин ресен, бари фамилија и Симан Ромален. Наштин те перавен на амен. Лальо Продакшън.